Kasenjuk kirang bakur ka beri nyutrap kalapen skam me kasna trekam jo kasenjuk kirang bakur riboy district haka jingelang ka along menta ka singi hayomo long dorbar hall haka ne ka singi lawan bersaki ka jingpen skam me kinung kam jo kasenjuk kirang bakur riboy district dawa RL Kharpran haka jinge don lang da kirang bakur ka sangkmi bukun top iba Erwin KSM Sutnga bat kwi kinung kam ba khmat jo kasenjuk kirang bakur riboy district kikun top iba Donbok Kamdek advisor uba Plosters M advisor uba RR Kansai Makdok president ba Coming Mersing vice president uba S Nong Kse vice president uba RB Makris secretary B Timong joint secretary uba B Seliang joint secretary uba RB Shadap treasurer. Dominion government juga सरकार India kinumla man hawa ini man kata tangsi yang kata ada scam pada instrument of accession kebakren sai kedar kimat kumnong yate Hanray kapas nusi yang i kalongba ha kapuar bawan constitution juga di India kajing kalongba klaim ke instrument of merger samspa kam kita ki princely state nek hima sif apa di India ki sign dia ke instrument of merger ni klaim sai ni yo ada kai ke Supreme Court hak kendai sebab sam kendai negara jong ba jong sif Germany Bog challenge in Germany yang kabuar juga di council ban penyak hima penyak mo yaki ilaka Supreme Court ongba in so ko kumno kini sem khasi iwan rom ko India Jawab dari saya, kanyang dan kam kebahatu kata bantek song ya kilongpur menjadi nak benta mentum im di kerja riu lembang riti gidistur di bangi julet. But hari boy kumengalawang mene mar bangi kle tan gani dinga song mau babun narum naneng dewan hune bat ram bat nar boy berwar di kam hapan le Tiga nama hai kani aku tinggal di banti di Longkur menjadi. Mar batang lapak lah haka sim Longkur menjadi lapak lalu kita enjoy boy. Good question. Kajing kerpa jumi genong yalam kalong. Na kebentar kabha kamliya kasong ain kasong riti gustur kanek kaneka riti gustur jungi ni kerpa dia di Para bikin don kita berwarku kur gijungki bat bikin yasno tilang mat kaneka central budi gijungi lang bakar boy bat ngingin skam ade lang bajong kata nginla ya ka ban wanra ya ka jai bendri ku ba kuy nane ka kam kuy aka lang salah